Dan selamat datang diucapkan untuk tamu undangan berbahagia. Selamat menikmati hidangan yang telah tersedia dari tuan rumah kita. Ya. Acara ini disponsori oleh oli bekas dan kompor rusak. Dikasih dulu satu nomor lagu kali ini. Ya, dicoba dulu, kita coba untuk tembang-tembang nuansa daerah Jambi. Ya, ada Rampi Rampo. Rampi Rampo. Untuk rekan kito yang lagi tengah berbahagia berduo. Siapo namonyo? Bang Edi. Dan selamat untuk Edianto dan Lizia. Nah, di samping. Eh, salah tadi. Kato awak siko pangantennyo. Siko, ya. Salah tadi ni. Itu panganten lamo. Tapi ndak apo, panganten lamo, ya. Yang penting selalu bahagia. Amin. Jangan sebentuk Henry Tole. Kok. Tu. Ha, ya, pergi-pergi dak bawa rumah. Ditinggal di rumah. Nah, itu. Kalau Bang Edi gitu kok setia. Iya. Setiap tikungan ada. Ya nih. Jangan. Maksudnyo ado tempat berteduh. Kalau lagi hujan kan tu, setiap tikungan, ah, ko teduh siko dulu. Ke rumah, rumah sanak awak ke mano. Ado yang jual sate tu, ah, tu sanak awak. Apo? Rampi Rampo. Oi. Oi. Hari lah nak ujan, jangan, kalau bisa jangan. Awak tadi datang siko pakai Honda. Oi. Kalau lah sakik gigi, jangan dicabut. Apo lah? Batambah parah. Patang ado surang, gara-gara cabut gigi maninggal. Siapo? Maninggal rumah. Dian Musik. Yeay. Awak tengok nonton udah. Ado kalua ni. Iyo, sorong le. Ha. Pagi manuai padi lah sabilek, tibo di bilek marampi lah rampo. Pagi manuai padi lah sabilek, tibo di bilek marampi lah rampo. Oi, mangarap pun sanak lah baik yo. Oi, sanak pun maman lah yo dek banci sagalo. Mayas. Awak mangarap pun sanak lah nyo baik di oi. Oi, sanak maman kau dek lah banci sagalo. Musik. Surang idak sayang ni. Lah banci galo. Salah dia, salah di abang tu dah. Awak salah. Awak banyak tidur. Oi, kalu mambali nan selopnyo Jepang, talinyo hijau, talapak lah nyo putiah. Kalu mambali nan selopnyo Jepang, talinyo hijau, talapak lah nyo putiah. Kalunyo kami si anak lah nyo dagang yo. Oi, mananti nyo sayang yo dek, manunggu nyo kasih. Kalunyo kami dek, oi, si anak lah dagang yo. Oi, mananti sayang yo dek, manunggulah kasih. Yeay! sunyi yo. Oi, di situ tampat lah yo dek badan tabuang. Kalunyo ado limbo lah nyo sunyi yo. Oi, di situ tampat yo dek badan lah dibuang. Kalu babuah si jambunyo aia, handak dimakan buruang lah babarau. Kalu babuah si jambunyo aia, handak dimakan buruang lah babarau. Kalu batuah badan lah kumbali yo. Oi, indak batuah iyo dek ilang lah di rantau. Kalu batuah badan lah kumbali yo. Oi, indak batuah iyo dek ilang lah di rantau. Asik. Iya. Rampi rampo.